Molato e le gore wena o nyaka ntabeng ya Bible namele awa ke be ke a ke re be phetwa ke nna e ke no botša mogatša ka gore o bo tlhoka lengwalo lefe ke go thuša ke tla hwetša jwang mangwalo a ka ntaputanaka ke le mo ke le gare ka mogopolong ya ka go kitima wena le mmeane le gole ya teola ba gago ba re go kepisa nke le kwe matšatši a ka mo ara tlhogo ya gago kitima nna le bisa a ile a biloga mane pšhele wa tsa re o tlo khutsišwa ke eng serogole ntšha magadi o nya le bisa wa bona bisa ga a ka tla dula le rena ka mogae ya ba mosadi ya bobedi aowa nna mogatša ka o tla di o robala ka khutso o ka katle ke gokwe go era gore o nyaka ke nyala bisa ke mo tiše ka molateng le gore o tlo kgone go e patanae le itokonye gabotse ke polelo mpha go yona mele ga bo gape go tenno ye le batišile le kgoro ga kgolono e katologa tlogela o khuta ka monwana mogatšaka a wa khuti selo ke nna ke go botšišang ke re wena le mogatša bisa le dira eng ke nyako tseba gore na mothang Sophia bego a go botša ka bisa le be le le kae le na le mang le dirang e le nako mang wa bona gore o tšhabela ye e le go taba a ke e tšhabe di a swana gape seko a nyaka go nkgononela ka letsobo ka gore taba tša letsobo ko go boditše gore e be le ge a mpha gabotse gore bisa ke mang aga ka nama ka tla ka go kgotholela ka tsona